Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Лекма шур лекъяське. Яр ёросысь Ворца гуртын кык выжъёссы вуылэ кылизы. Улӥсьёслы юртто спасательёс. Кунгож сьӧры потамъёслы одно ик коронавируслы тест лэсьтоно луоз. Курон быдэстӥськыны кулэ туннэ нуналысен. Сюлэмез шымыртӥсь экспонатъёс. Йӧскалык музейын Быдӟым Атыкай ожлэн нырысетӥ арезлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. Кытчы ватӥсько удмуртъёс? Та юанлы валэктон шедьтыны луэ Анна Образцовалэн но Чудья Женилэн адӟытоназы. Лымшор ёросъёстӥ бызись шуръёсын ву кулэсме, иворто МЧС-ын. Нош уйпалан югдур мукетгес. Глазкартӥ бызись Чупчи но Селычка пыр ортчись ӧд шуръёс ӧръясько на. Таӵе ик учыр Яр ёросысь Ворца гуртын но. Отысь Лекма шурлэн мурдалаез туннэ 3 метрез ортчиз. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Лекма шур лекъяське, но Яр ёросысь Ворца гуртын улӥсьёс чик но шурзы вылэ уг ӝожтӥсько. Со берло кык арзэ сокем тазьы ӧз ӧръяськылы, но туэ югдурлы гуртоос ӧз пайме. Шур люке одӥг ульчаез, ульчаез Рябиновской, кудӥз деревня, ой, Ворца гуртлы относиться кариське. Кытын, конечно, калыкъёс уло, переживать кариськом соосты понна, тӥни таӵе время шедё ке соос. Татын пиналъёс ӧвӧл ни, студентъёс гинэ, но студентъёс каль дышетско вузъёсын, каль лыктӥсез ӧвӧл татӥ. Рябиновская ульчаысь та пала потӥсьёс со ӵемгес ужаны яке магазинэ, почтае лыктӥсьёс. Туэ соослы юрттэт шӧдтэк шорысь нырысьсэ вуиз. Татын пыжен дежурство нуо Глазкарысь спасательёс. Туннэ соос куинетӥ нуналзэ татын. Вулэсь ӝутскемзэ пусъя чаклало. И там вот уже отметка как бы вчера ещё была нулевая, а сегодня утром там было 32 сантиметра. То есть прошло пару часов, уже 38 сантиметров стала вода. А так вот вчера ещё вот от этого жёлтого информационного знака, то есть пешком до туда доходили, оттуда транспортировку производили. То есть, а сегодня уже вот отсюда. Это вот, представляете, да, расстояние? Тут метров 20 где-то было. Азьло аръёсы ас пыжъёсынымы уяськом вал, шуо гуртоос. Но ужпум выж бордын. Со нош ву улэ кылемын. Арысь аре сое тупатъяны асьсэос ик выро. Каждый аре ини тыршим сое лэсьтыны, но сваяосыз уже сисьмемын ни, переводъёсыз кузё-то, балкаосыз сисьмемын, уже соосты воштоно ни. Всё равно со временем вичак сисьме. Лэсьтоно эшшо, доскаез но ӧвӧл. Каль корзэ уг сёто, часязэ уг сёто кораны. Вот проблема ещё. Доскаез ӧвӧл, и каждый аре ведь лэсьтоно. Выжзылы 20 арлэсь трос ини, но берло аръёсы материал секыт шедьтыны. Котырысьтызы тэль арендатор киын, со гуртоослы нюлэс уг сёты, ӝожтӥсько воргоронъёс. Таӵе югдур гуртлэн мукет пумаз. Отын ярдурлэн сопалаз кылемын Ворца муниципал кылдытэтэ пырись Мемет гурт. Кыкез но выжъёс кузётэм лыдъясько. Матысь дыре Рябиновская ульчае вуттӥсьсэ гурт яке ёрос администрациослэн вадьбуретазы пыртозы, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Нош шурысь ву синиз ке, эскерозы, мар кароно соин, тупатъяно яке юнматъяно. Выльзэ, ӝужытсэгес ӝутон сярысь вераськон уг мыны. Ширина реки порядка 40 метров. Чтобы построить это, нужен проект. Это порядка 3-4 миллионов. Плюс сам мост порядка, даже боюсь назвать цифру, но до 50 точно будет миллионов. А жителей проживает, видите, всего сколько, 40 человек. Ну вот. Поэтому, если считать вот деньги, эффективность вложенных денежных средств, то, скорее всего, сложно будет получить вот это финансирование. Мемет гуртэ нуись выжез нош быдтозы. Отчы Рябиновская ульча пыр вуыны луэ. Мыноно ньыль иськемлы кузьгес луоз, но вольыт сюрестӥ Меметэ сюресэз тупатъяны оскытӥзы ёрос кивалтэтын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тудвуэн сэрен Воткакарын пӧсь ву сётонэз уретылозы. Таӵе пуктэт кутӥз шурес учыръёсъя комиссия. Али юртъёсы пож ву лыктэ, Воткаысь водоканалын валэктӥзы. Тыметэ шунась лымы сюен но мукет кырсен ӵош вуэ. Солы луыса ик чылкытатон ужъёс туж каллен мыно. Но санитар куронъёсы юртъёсы лыктӥсь ву тупа. Соин тросгес дыр кулэ сое чылкытатыны гинэ. Карысь котькуд ёросъя нимысьтыз график кылдытэмын, соя пӧсь ву сётонэз одӥг нуналлы уретылозы. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, югдур тупатскыны кулэ куартолэзь кутсконын. Нош Ижкарысь Машиностроитель посёлокысь 84-тӥ юртын улӥсьёс доразы 19-тӥ оштолэзь бере берытскыны быгатозы. Тодады вайтом, та коркалэн липетэз 17-тӥ южтолэзе куашказ. Соку юртысь 46 улӥсьёсты матысь школае выжтӥзы. Бӧрысь улон интылы кулэяськисьёс куинь семьяосты кар ваньбурэтэ пырись квартираосы, нош укмыссэ Ижсталь санаторий-профилакторие интыязы. Та дырлы юртсылэсь липетсэ выльдон ужъёс 90 процентлы быдэстэмын ини. Уксё 3 миллион манет котыр висъямын кар администрациысь но капремонтъя элькун фондысь. Кунгож сьӧрысь потам улосчиосмылы одно ик коронавируслы тест лэсьтоно луоз, иворто Роспотребнадзорын. Курон быдэстӥськыны кулэ туннэ нуналысен, 15-тӥ оштолэзьысен. Кунгож сьӧрысь Россие бертэм вань улосчиосмы, самолётэн-а соос вуэмын яке автомашинаен, кун услугаосъя порталын интыям анкетаысь юанъёслы валэктон сётоно но коронавируслы тестэз куинь нунал куспын лэсьтоно луозы. Нош йылпумъянъёсыз дась луытозь дорын пукон режимез одно ик быдэстоно. 11-тӥ классын дышетскисьёс туннэ йылпумъясь сочинение гожтӥзы. Вераны кулэ, та эскерон уж бере гинэ пиналъёслы луонлык усьтӥське огъя кун экзамен сётыны. Во время работы в учебном кабинете запрещается иметь при себе средства связи, фото, аудио и видеоаппаратуру, справочные материалы. Йылпумъясь сочиненизэс 11-тӥ классын дышетскисьёс толсуре гожтыны кулэ ни вал, но пандемиен сэрен дырез воштӥзы. Туэ ӵектэм темаос капчиесь ӧвӧл, но тунсыкоесь. Со улон но воштӥськонъёс, егитъёслэн туала сям-тусбуйзы, мон но мукетъёсыз, асэным вераськон, вунэтыны уг яра. Сочинение понна пиналъёслы отметка уг пуктӥськы, зачёт гинэ. Йылпумъянъёс тодмо луозы оштолэзьлэн пумаз. Туэ ортчоно огъя кун экзаменъёсъя воштӥськонъёс юнматэмын. Кылсярысь, информатикаез быръем пиналъёс вань ужъёсты компьютер сьӧрын быдэстозы. Экзамен по информационным технологиям проходит в компьютерной форме. Для этого закуплены 1250 станций, то есть мы оборудованы и прошли репетиции. ЕГЭ начинается у нас с 31 мая по 2 июля. С 17 по 19 июля есть ещё резервный срок. Резервный срок, конечно, всегда должен подтверждаться уважительной причиной, если человек отсутствовал. Туэ мием сямен ик вузъёсы пырыны малпасьтэм егитъёс ЕГЭ интые математика но ӟуч кыл тодметъя кун экзамен сётозы. Со контрольной уж амалъя ортчоз. Нош тодон-валан басьтонзэс вылӥ дышетсконъёсын азинтыны малпасьёс азьвыл сямен ик ЕГЭ сётозы. Нош спортэн эшъяськись пиналъёс пӧлын капчи атлетикая ӵошатсконъёс ортчизы. Вожвылъяськон элькун спартакиадалэн ог люкетэз луиз. Ӵошатсконъёсы каръёсысь но ёросъёсысь 34 командаос пыриськизы. Пиналъёс кужымзэс куать спорт амалъёсъя мертазы. Старт азьын сюлмаськон вань ик дыр, но со уг адӟиськы. Рос-прос турпар выртэк дасяське Владимир Карпушин ӵошатскон сюрес вылэ потыны. Ӵапак таӵе мылкыд ик бадӟым вормонъёс дорозь вуыны юрттэ. Ӵошатсконъёсын куинь иськемез ортчыса, со нырысетӥ вуиз. Милям Алнашын улэ Шарпов Сергей, чемпион мира. Мон басьтӥсько солэсь пример. Ньыль ар ходьбаен заниматься кариськисько. Результатъёс туж умоесь. Дальше турттӥсько ходьбаен ветлыны. Мынам мечтае луыны чемпион России и дальше чемпион Европы. Дышетскисьёслэн элькун спартакиадазы пиналъёс но тренеръёс понна со кемалась азьпала усьтӥськись луонлыкъёс. Соин татын басьтэм вормонъёслы шумпотон бадӟым Россиысь ӵошатсконъёсысь медальёсын ӵошатымон. Та стартъёс милям таин туж кулэ вал. Марлы, малы ке шуоно, ми уже будущее поколение, уже замена дасяськомы. 10-й, 11-й классъёсмы милям кошкизы ке, соос интые таос милям тани уже всё воштӥсьёс вань. Ми уже гуртын улӥськом, условиос ӧвӧл нокыӵе. Соин ик татчы тани потаны городэ милемлы, со ми туж шумпотыса потӥськом. Малы ке шуоно, татын вань условиос, вань выль эшъёс, ог-огзылэсь опыт басьто, адӟо, кыӵе бызьыло, кызьы асьме дорын заниматься кариськом, кызьы татын. Ӵошатсконъёсы каръёсысь но ёросъёсысь 34 командаос пыриськизы. Пинал спортсменъёс кужымзэс куать спорт амалъёсъя мертазы. Вожвылъяськонын ужась судьяос пусйизы: кар но ёрос пиналъёс огкадь зол дасяськемын. Но ӵошатскон бере висъямын вал вормисьёс. Кар командаос пӧлын тужгес но кужмоен асьсэды возьматӥзы Ижкарысь Октябрь ёросысь пиналъёс, нош ёросъёс пӧлын Пичи Пургаысь. Лена Слесарева, Марина Азябина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Лэсьтӥськонъя Россиысь министерство мийым выльдэм лэсьтэм мерлыко интывылъёсъя рейтинг кылдытӥз. Удмуртилэсь ньыль куриськон келямын вал. Ваньмаз соос: Ижкарысь Шор площадь, Драгуновлэсь нимзэ нуллӥсь сквер, Воткинскысь «Времена года» но Кезысь Юбилейной паркъёс. Тужгес устоосыз проектъёс пӧлы пыризы. Соос Лэсьтӥськонъя Россиысь министерстволэн вотэс бамаз интыямын луозы. Озьы ӵектосъёсты уже кутыны быгатозы мукет улосъёс но. Эшшо одӥгез аспӧртэм интыын, Ижкарысь пыӵал тӥрлык поттон заводлэн валтӥсь корпус вӧзаз, туннэ субботник ортчиз. Сое радъясьёс Йӧскалык музей. Мийым та ужлы шуыса ӧнерчиос президент грант утӥзы. Субботникез музейын ужасьёс синпелетъёсты утён калыккуспо нунал улсын ортчытӥзы. Сое вуись шутэтскон нуналъёсы пусъё. Нош карын уж тырмыт на. Соин матысь нуналъёсы ини субботникъёс ортчозы Ижевсклэн музеяз, Северной шайвылын но «Дружба» кинотеатр вӧзын. Тодады вайтом, отын танкъёслы пумит ожмаськем 174 арт-дивизионлы сӥзем синпелет сылэ. Туннэ Кузебай Герд нимо Йӧскалык музейын Быдӟым Атыкай ожлэн нырысетӥ арезлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. «Шёл первый год войны» нимо выставкаын Брест крепостез утён сярысь экспонатъёс, шер пумиськылӥсь уж кагазъёс, войнаын нырысетӥ ыштонъёс сярысь возьматон. Быдӟым ожлэн нырысетӥ часъёсаз шаерысьтымы укмыс пияшъёс тушмонэз Брестысь крепостьын пумитазы. Сюлэмез шымыртӥсь иворез шараязы войналэн нырысетӥ арезлы сӥзем адӟытонын. Экспонатъёс Быдӟым ожлэн кутсконаз, 1941-тӥ аре вутто. Кылсярысь, та кирпич Брест крепостьысь. Туннэ со бордысь ӵынэн пыӵам зын лысъяське кадь. Немецъёс при наступлении использовать каризы огнемёт, соин солэн первый слоез облавленный, и татын также представлены картаос, кудъёсыз использовать каризы в самом начале войны, отын план, схема города-героя Бреста, и кытын находились воинские формирования. Шер пумиськылӥсь уж кагазъёс, туспуктэмъёс Белоруссиысь «Брестская крепость-герой» нимо огъетысь ваемын. Войналэн нырысетӥ нуналъёсаз Удмуртиысь кык стрелковой дивизия кылдыто. Одӥгез Берлинозь вуэ, мукетыз бырыны шеде. Ӵапак бырыны шедем одӥгезлэн ожгарчимылэн медальонэз та адӟытонын. Сое Йӧскалык музейысь ӧнерчиос поисковой экспедициосы потакузы шедьтӥзы. Фронтэ келямын 365 сюрс улосчиосмы. Ӝыныезлэсь тросэз ӧз берытске. Одӥг семья но ӧвӧл, Удмуртиын но, Россиын но, кинлэн чыжы-выжыез, тодмоез, родняез воевать ӧз кары. Мынам тоже одӥгез дядяе, Соловьёв Владимир Васильевич, та уже кошкыса бертыны ӧз быгаты, со без вести пропавший шуыса лыдъяське. Быдӟым ожлэсь кышкемыт аръёсы ожгарчиослэсь тушмонъёсын геройлыко нюръяськемзэс но, кыӵе дунын сётӥськиз Быдӟым Вормон, ваньзэ тае вераны тырше та адӟытон. Борис Петров, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кытчы ватӥсько удмуртъёс? Та юанлы валэктон шедьтыны луэ Ижкарысь адӟытонъя галерея центрын. Егит суредасьёс Анна Образцова но Чудья Жени асьсэ ужъёсынызы возьматон дасязы. Озьы ик нимазы «Кытчы ватӥсько удмуртъёс». Валэктонзэ шараязы Вероника Ваулиналы. Солэн со нимысьтыз таӵе куара. Ну, вот просто шкаф вуж. Чудья Женилэн гуртысьтыз ваем вуж шкафез огшоры ӧвӧл, со пе удмурт мифологиысь геройёсын арт-объект. Суредась шкафсэ куштыны турттэ вылэм, но шуак малпанзэ воштӥз, суредаса солы выль улон сётӥз. Инты пушкын инты, шуэ Чудья Жени. Соин со ӵапак тупаз та адӟытонлэн пуштросэзлы. Та адӟытонын нимысьтыз перформансэ но пыриськыны луэ. Та аспӧртэмлыко шкафе пегӟыса, ватскыса, сурет шоры учкыса, улон сярысь малпаськыны. Суредасьёс шуо, лумбыт но пукыны луэ шкаф пушкын, но мыным 5 минут тырмиз. Чудья Жени та шкафсэ пӧртэм сямен выльдоз на, буялоз но, вылтуссэ мукет сямен воштоз. Оло, шкаф учкисьёс азьын куашкалоз но, малпаське на Женя. «Кытчы ватӥсько удмуртъёс» нимо адӟытонын Чудья Женилэн ог 30 ужъёсыз возьматэмын. Соос пӧлын сое шедьтӥзы «Удмурт рейвын» нимо суредэз. Со нимысьтыз та адӟытонлы быдэстэмын. Татын ик тодматскыны луэ пу вылын кылдытэмъёсыныз но. Кыӵе ке вуж пуослэсь чеберзэ адӟисько, и сое кутӥсько ужам. То есть картина солэсь, например, лэсьтӥсько вуж пу доскалэсь. Потому что мыным со эстетически кельше. А мар со вылын уже лэсьтыны, со уже мукет уж. То есть изначально вот куддыръя материал вера, ну, типа, кут монэ картина лэсьтыны, например. Нылкышно, инкуазь, солэн гондырпиез вань, соос взаимодействуют тани, и со сыӵе писпуос пӧлы ватскемын, как будто со отын ӧвӧл. Анна Образцовалэн та адӟытонын вить суредъёсыз возьматэмын. Ужъёсаз егит суредась удмурт нылкышно образъёсты пыртэ. Ӵапак нылкышно усьтэ дуннеен, инкуазен тодматсконэз, шуэ Анна. Та суредъёс валэкто, кытчы ватӥсько удмуртъёс. Милям потэ именно возьматэммы сыӵе милям менталитетмылэсь сыӵе чертазэ, интровертной. То, что удмуртъёс именно, соос пушказы ватско. но при этом соос корказы но ватско, соос нюлэсъёс пушкы ватскемын, соос инкуазь пушкы ватскемын, и со соослэсь именно характерзэс определяет, то, что соос туж инкуазен параллельной уло. «Кытчы ватӥсько удмуртъёс» нимо адӟытонэн тодматскыны луэ дунтэк, кыстӥськоз со гужемозь. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.